Rhaid I mi ysgrifennu'r ddarlith hon cyn cyhoeddi ystadegau'r cyfrifiad a fu llynedd ar y Cymru Cymraeg yng Nghymru. Mi rhag dybiaf y bydd y ffigurau a gyhoeddir cyn hir yn sioc ac yn siom i'r rheini ohonom sy'n ystyried nad Cymru fydd Cymru heb Gymraeg. Mi rhag dybiaf hefyd y bydd terfyn ar y Gymraeg yn iaith fyw, ond parhau'r tueddiad presennol tua dechrau'r 11 ganrif ar 20, a rhoi bod dynion ar gael yn Ynys Prydain y pryd hynny. Dyna felly lwyddo o'r diwedd y polisi, a osodwyd y nod i Lywodraeth Loegr yng Nghymru yn ymesur a eilwyr yn ddeuddefino Cymru a Lloegr yn y flwyddyn 1536. Chwarae teg i'r Llywodraeth, trwy 4 canrif o lywodraethu Cymru, pob tro ar fyd, pob newid ar ddull y Senedd a moddion Llywodraeth, pob chwyldro cymdeithasol. Ni bu erioed anwadalu ar y polisi hwn o ddiddymu'r iaith Gymraeg yn iaith weinyddol, mewn na swydd na llys nag unrhyw ysgrif gyfreithiol. Meddai cyfreithiwr mewn llys barn yn 1773. It has always been the policy of the legislature to introduce the English language into Wales. Meddai Matthew Arnold ar olygydd ysgolion yn ei adroddiad blynyddol yn 1852. Sooner or later, the difference of language between Wales and England will probably be effaced, an event which is socially and politically so desirable. A hyd yn oed yn ail hanner o'r 20fed ganrif, yn y flwyddyn 1952, yn siarter y gorfforaeth darlledu Brydeinig, yr holl newid a fu yn agwedd a meddwl arweinwyr addysg a diwylliant, fe ofalwyd peidio ag enwi'r iaith Gymraeg yn gynedd fan hepgor a reolwr a chadeirydd i Gymru. Mae'n iawn i ni gydnabod 2 ffaith. Yn gyntaf, na fi wedi marw Elizabeth hyd at drothwy'r 20fed ganrif, na chais na bwriad gan neb o bwys yng Nghymru i ddato dim ar y cwlwm a unodd Gymru wrth Loegr. Fe beidiodd y syniad o Gymru'n genedl yn undod hanesyddol a bod yn atgof na delfryd na ffaith. O ganlyniad, ni bu chwaith unrhyw gais politicaidd hyd at yr 20fed ganrif i adfer statws o'r iaith Gymraeg, na chael ei chydnabod mewn unrhyw fodd yn iaith swyddogol na gweinyddol, bodlonwyd drwy Gymru gyfan yw darostyngiad llwyr. Rhwng y 2 ffaith hyn, y mae cysylltiad glos. Os un deyrnas gwbl unedig yw Lloegr a Chymru, yna mae bod iaith Gymraeg hanesyddol yn dramgwydd politicaidd, yn atgo am gyflwr gwahanol, yn beryg i'r undod. Dywedwyd yn union hynny yn y ddeddfuno, yn y llyfrau gleision, a throion lawer. Felly y bu'r ddeddfuno gair Gymraeg allan o lysoedd llywodraethwyr, a thai bonedd y deyrnas, allan o fyd arweinwyr cymdeithas, lle cei trafod, dysg a thechneg a chelfyddyd a gwyddor. Dangosodd Mr Alwyn Prosser bod Williams Pantycelyn yn cwyno'n debyg. O'r holl gelfyddydau ac y mae gwledydd eraill ni astudio, ac wedi dyfod i berffeithrwydd mawr ynddynt. Nid oes bryn lyfr yn Gymraeg, ac sydd yn dangos pa beth yw un o'r celfyddydau hyn. Pa gyhyd y goddef y Cymru
y fath anwybodaeth a hyn. I oddef am wnaeth y Cymru. Cais arall i edfryd i'r Gymraeg ei hangder diddordeb a diwylliant bonedd oedd gosod y digeithau Cymdeithas y Cymrodorion. Dywedodd Richard Morris amdanynt mewn llythyr at William Vaughan, "Na ni y Cymrodorion, a ddatguddiwn i'r byd werthfawrogrwydd yr hen iaith hon. Mewn lliwiau mor brydferth ac y bydd i chyfru rhag llaw yn anrhydedd i siarad ymhlith dysgedigion a dyledogion y deyrnas. Ie, yn llys y breni, mal yr arferid gynt." Ond i siomi a'i chwerwi a gafodd Richard Morris yntau. Methodd gan y Cymrodorion fagu dosbarth canol diwylliedig Gymraeg. A'r ddogfen bwysig nesaf ynghylch sefyllfa a dylanwad y Gymraeg yw adran fawr Wlingan yn llyfrau gleision 1847. Brad y llyfrau gleision yw'r enw a roddwyd ar yr adroddiad hwn yng Nghymru. Ni wna i nawr, ond dyfynnud un tudalen sydd yn olyniaeth Ellis Wyn a Richard Morris a Williams Pantycelyn. Ond bod Lingan yn ysgrifennu yng nghanol y chwildro diwydiannol, pan oedd cymoedd y glo a'r haearn yn gyrchfa i filoedd o dlodion ardaloedd gwledig Cymru. My district exhibits the phenomenon of a peculiar language isolating the mass from the upper portions of society. It exhibits this mass engaged upon the most opposite occupations, being on the one side rude and primitive agriculturalists, living poorly and thinly scattered. On the other, smelters and miners, wantoning in plenty, and congregated in the densest accumulations. Whether in the country or among the furnaces, the Welsh element is never found at the top of the social scale. Equally in his new as in his old home, his language keeps him under the hatches, being one in which he can neither acquire nor communicate the necessary information. He is left to live in an underworld of his own, and the march of society goes completely over his head. Cywirdeb a chrafftau'r Lingan sy'n yn taro ni heddiw. Dweud y gwir llym am a welodd ac a glywodd a wnaeth Lingan, a dangodd tynged anesgor yr iaith Gymraeg a'r gymdeithas a siaradau Gymraeg wedi tair canrif o'i cadw gyda'r diawl o dan yr hatches yn sownd go bach dan glo. Os adwaith yn erbyn y llyfrau gleision ar oes gychwyn i genedlaetholdeb Cymreig yr ail hanner y ganrif, rhaid cyfaddef hefyd mae'r llyfrau gleision a orfu. Cymaint y digofaint a'r cynddaredd ac y ffrwysat, cymaint y protestio pybyr o blegid i darlun du o angydffurfiaeth Cymru, yn rhyfedd iawn, fe fabwysiadodd Cymru gyfan, anghydffurfiaeth Cymru yn arbennig, holl bolisi a phrif argymhellion yr adroddiad embyd. Rhoes arweinwyr y genedl yn lleigwyr ac yn weinidogion, i hegni gora glas, i sefydlu cyfundrefn addysg Saesneg drwy adl, ym mhob rhan o Gymru, o'r ysgol elfennol hyd at golegau normal, a 3 choleg prifathrofaol, a siarter prifysgol i goroni'r cwbl. Casglwyd arian y gweithiwr o Gymro at y colegau prifysgol. Rhoes i geiniog bryn at godi'r coleg. Mwyn i'w fab ei hunan, beidio a medru nac iaith i dad nac astoriau dadau, na gwybod dim am adlais cerddi i ieuenctid pell. Mynych y dweudwyd,
Mae'r gwahaniaeth rhwng colegau Prifysgol Cymru a phrifysgolion dinasoedd masnachol a diwydiannol Lloegr yw mae meistri masnach a diwydiant a greodd y sefydliadau Saesneg, ond ceiniogau'r weirin a gododd colegau Cymru. Diai fod gwir yn hynny, nid yw ond yn chwerwyr tragedi. Canis tragedi, ironig a chwerw yw Prifysgol Cymru. Ffrwydd pennaf deffroad cenedlaethol y werin Gymreig a Chymraeg. Edrychwch ar Brifysgol Jerusalem heddiw, ar Hebraeg, a oedd yn iaith farw hir oesoedd cyn Crist, yn gyfrwng i holl hyfforddiant yn y gwyddorau mwyaf cyfrwys a modern. Ystyriwch brifysgolion o Swistir, a Gent a Louvain yng Wlad Belg. Yna, edrychwch ar Brifysgol Cymru, gyda'i 6 coleg mwyach. Beth a ddywedwn ni am y Cymro Cymraeg yn y 4 coleg cyflawn? Beth a ddywedwn ni am yr adrannau Cymraeg eu hunain, holl gais bwrdd y gwybodau Celtaidd i greu geirfaoedd i'r technegau? Ni ellir mewn gwaed oer, ond dweud a ddwedodd Lingan yn y llyfrau gleision. Equally in his new as in his old home, his language keeps him under the hedges. His superiors are content simply to ignore his existence. He is left to live in an underworld of his own, and the march of society goes completely over his head. Dyna'r gwir heddiw am y Gymraeg am Mhrifysgol Cymru. A Chymru Gymraeg a'i creodd hi, i chynnal hi, dotio ar ei graddau anrhydeddu hi, a bodloni mae gradd diraddiad y Gymraeg yw diploma i anrhydeddu. A mae Prifysgol Cymru yn fwy cyfrifol nag unrhyw sefydliad arall, fod yn amhosibl heddiw i lenyddiaeth Gymraeg fod yn darlun cyflawn o fywyd gwareiddiad. Polisi Prifysgol Cymru yw polisi deddfuno 1536, polisi Matthew Arnold ar llyfrau gleision, ac y mae Cymru Gymraeg yn bodloni. Trown adweddau politicaidd y deffroad Cymreig yn y ganrif ddwytha, ac fe welwn yn union yr un deallustori ar y Gymraeg. Bod yr iaith yn destun gwawd ac ymosod barnwyr ac esgobion a gweision sifil, ni chododd neb i fyny hawliau iddi yn y Senedd nac ar lwyfan. A oes o gwbl draddodiad o amddiffyn politicaidd i'r iaith Gymraeg. Nid gofyn rydw i a oes traddodiad o frolio'r iaith mewn areithiau politicaidd neu gan wleidyddion ar lwyfan Eisteddfod. Yn hytrach, gweld yr iaith, fel y mae Llywodraeth Loegr wedi gweld ti erioed, yn fater politicaidd, ac o'i gweld ti felly i chodi hi'n faner i frwydr. Ond yn llythyrau a cherddi a threithodau Evan Evans, y ieuan brydydd hir, y ceir propaganda pendant yn erbyn y polisi o droi'r eglwysu plwy yn foddion i ddifodi'r Gymraeg. Yn y ganrif wedyn, cafwyd arweiniad Michael Jones ar arbraw arwrol ar wladfa Gymreig ym Mhatagonia. Bydd yno gapel ac ysgol a syneddu, a'r heniaeth yn gyfrwng addoli a masnachu, dysgu a llywodraethu. Tydd yno genedl gref mewn cartre Cymreig. Geiriau chwildroadol, rhaglen chwildroadol. Hyd at heddiw, mae'n diffyg ni o ymwybyddiaeth cenedl yn rhwystro i ni am gyffred arwyddocad ac arwriaeth yr antur ym Mhatagonia. Dyna ddangos yn deg mor ddi-effaith,
mor ddi-rym, mor ddibwys, y mwyd politicaidd Cymru, ac yn natblygiad i meddwl hi ar faterion cymdeithasol, fu traddodiad amddiffyn o'r iaith Gymraeg. Poblogaidd, yn dilyn llwybr gul, cilni cenedlaetholdeb a chilni Iaith, yn lle'r ffordd Lydan sy'n arwain i Westminster. Traddodiad o ddioddau dirmig ac erlyd yw traddodiad amddiffyn politicaidd i'r iaith Gymraeg. Yng Nghymru, gellir maddau popeth, ond bod o ddifri ynglyn â'r iaith. Dyna brofiad ei am rydydd hir, Michael Jones ac Emrys ap Iwan. Yr unig beth sy'n ddolen gyswllt rhyngddyn nhw a mwyafrif enfawr i gyd genedl yw'r anthem genedlaethol fwyaf celwyddog yn Ewrop. Trwn felly at y sefyllfa bresennol. Argyfwng yr iaith yn ail hanner yr 20fed ganrif. Mae hi'n sefyllfa wan. Iaith ar encil yw'r Gymraeg mwyach. Iaith lleiafrif, a lleiafrif sydd eto'n lleihau. Ystyriwn eto agwedd Llywodraeth Whitehall tuag at y Gymraeg heddiw, ac wedyn agwedd pobl yng Nghymru. Y mae agwedd y Llywodraeth wedi newid rhagor nag unrhyw newid fu yng Nghymru. Nid honiad Matthew Arnold yw Craig Whitehall heddiw. Nid ystyrir y Gymraeg mwyach yn dramgwydd politicaidd. Pe ysgrifennid llythyr Cymraeg, a'i anfon i unrhyw swyddfa awdurdod lleol Cymreig. A mae'n fwy na thebyg, mae yn Saesneg y dear ateb. Pes anfonid i unrhyw swyddfa yn Whitehall neu Cathays Park, y mae'n fwy na phosib mae'n Gymraeg y dear ateb. Yn yr ysgolion y weinyddiaeth addysg bellach sy'n cymell y Cymreid a fi'n genedl ddwyieithog, gan ennill y gorau o'r ddau fyd, byd y dec uchaf Saesnig, a byd nid dan yr hatsis yn llwyr, ond ar fwrdd yr ail ddosbarth Cymreig. Mae'r rhan fwyaf o lawer o arweinwyr addysg Cymru, llenorion Cymraeg yn ei blid, yn gweld hyn yn ddelfryd mawrfrydig a theilwm. Yr wyfinau yn un o'r lleiafrif hirt, sy'n gweld ynddo farwolaeth barchus ac esmwy, ac angladd ddi-alar i'r Gymraeg. Ond gellir tynnu un wers o bwys oddi wrth agwedd y Llywodraeth. Pe hawliau Cymru o ddifri, gael y Gymraeg yn iaith swyddogol gydradd ar Saesneg, nid o dir Llywodraeth nac oddi wrth y gwasanaeth sifil a deia'r gwrthwynebiad. O Gymru, oddi wrth yr awdurdodau lleol ac oddi wrth ei swyddogion, a deia'r gwrthwynebiad yn chwyrn, yn gas, yn ddialgar. Ond rhag imgweniaeth i'r Llywodraeth beri i neb ama fy mod i yn anelu at dir ar blwyddi, ac a'i chwanegu pwynt arall. Nid yw'n rhan o dasg y weinyddiaeth addysg orfodi'r Gymraeg ar ysgolion Cymru, na hyd yn oed orfodi dysgu effeithiol ar y Gymraeg. Cymell, cefnogi, calonogi, tirion, ond digio cyngor Sir Gaerfyrddin, choeliau fawr. De minimis non curat lex. Nid estyn y Llywodraeth fus i achub lleiafrif sy'n mor politicaidd anaffeithiol, mor drienus ni help, mor anabl yw amddiffyn ei hun ac yw'r lleiafrif Cymraeg yng Nghymru. Gwriwch fater Cwm Trwerin a Chapel Celyn. Pa achos a oedd i bobl Cymru wrth wynebu cynllun corfforaeth Lerpwl i foddi'r dyffryn a'r pentre a throi'r fro yn gronfa ddŵr i ddiwydiannau'r ddinas. Yr oedd y cynllun yn chwalu Cymdeithas Gymraeg Uniaeth yn un o ardaloedd gwledig hanesyddol meirion. Amddiffyn iaith, amddiffyn cymdeithas ydyw,
amddiffyn cartrefi a teuluoedd. Heddiw, ni all Cymru fforddio chwalu cartrefi'r iaith Gymraeg. Maen nhw'n brin ac yn eiddyl. Bu cynadleddau o holl awdurdodau lleol Cymru yn protestio yn erbyn mesur Lerpwl. Aeth y mesur drwy'r Senedd yn rhwydd. Y mae Lerpwl yn ddinas fawr, boblog, a'i dylanwad politicaidd yn arithro. Pa lywodraeth a allai osod cymdeithas fechan wledig dlawd Gymreig yn y glorian yn erbyn buddiannau economaidd corfforaeth Lerpwl. Nid plentynaidd, eith yr anonest oedd beio'r gweinidog dros Gymru am narwysrodd efo mesur. Yn mater ni, yn cyfrifoldeb ni, ni'n unig oedd Tryweryn. Ydy'r sefyllfa'n anobeithiol? Ydy, wrth gwrs, os bodlon nhw'n ni anobeithio. Does dim byd yn fwy cysurus nag anobeithio. Wedyn gall dyn ddyn ymlaen i fwynhau byw. Y mae traddodiad politicaidd y canrifoedd. Y mae holl dueddiadau economaidd y dwthwn hwn yn erbyn parhad y Gymraeg. Ni all dim newid hynny, ond penderfyniad, ewyllus, brwydro, aberth, ymdrech. Ac ai alwch sylw chi at hanes Mr. a Mrs. Trevor Beasley. Glwr yw Mr. Beasley. Yn Ebrill 1952, prynodd ef a'i wraig fwthyn yn Llangenech gerllaw Llanelli. Mewn ardal, y mae 9 o bob 10 phoblogaeth yn Gymru Cymraeg. Yn y cyngor gwledig y perthyn Llangenech iddo, y mae'r cynghorwyr i gyd yn Gymru Cymraeg, felly hefyd swyddogion y cyngor. Gan hynny, pan wnaeth papur hawlio'r dreth leol a Tynged oddi wrth the Rural District Council of Llanelli, anfonodd Mrs. Beasley ofyn am ei gael yn Gymraeg. Gwrthodwyd. Gwrthododd hithau dalu'r dreth nes i gael. Gwisiwyd hi a Mr. Beasley dros ddwsin o weithiau gerbron llys yr Eistisiaid. Mynnodd Mr. a Mrs. Beasley fod dwyn y llys ymlaen yn Gymraeg. Tair gwaith burbeiliod yn cludo dodrefn o'i tŷ nhw, a'r dodrefn yn werth llawer mwy na'r dreth a hawlid. Aeth hyn ymlaen am 8 mlynedd. Yn 1960, cafodd Mr. a Mrs. Beasley bapur dwyieithog, yn hawlio'r dreth leol oddi wrth gyngor dosbarth gwledig Llanelli, a Chymraeg y bil law yn gystal â'i Saesneg. Nid oes gen i fi hawl i ddweud beth agostiodd hyn yn ariannol i Mr. a Mrs. Beasley. Bu cyfeillion yn lew iawn, gan gynnwys cyfreithwyr a bargyfreithwyr. Aeth hi helynt yn destun sylw gwlad, a'r papurau newydd ar radio a'r teledu yn boen benyddiol hyn. Yr oedd yr achosion yn y llys yn ddiddorol a phwysig. Enghraifft, ateb swyddog y dreth i Mr. Wyn Samuel. Nid oes unrhyw rwymedigaeth ar y cyngor i argraffu'r papurau sy'n hawlio'r dreth mewn unrhyw iaith ond Saesneg. Fe ellir achub y Gymraeg. Y mae Cymru Gymraeg eto yn rhan go helaeth o ddeiar Cymru, ac nid yw'r lleiafrif eto yn gwbl ddibwys. Dengis esiampl Mr. a Mrs. Beasley sut y dylid mynd ati. Trwy 8 mlynedd ymdrech Mrs. Beasley, 1 Cymro arall yn y dosbarth gwledig a ofynodd am bapur y dreth yn Gymraeg. Peth na ellir i wneud yn rhesymol, ond yn unig yn y rhannau hynny mae'r Cymru Cymraeg yn nifer sylweddol o boblogaeth yw hyn. Elerati o ddifri, a heb anwadalu, yw gwneud hyn amhosibl dwyn ymlaen fusnes llywodraeth leol, na busnes llywodraeth ganol,
heb y Gymraeg. Hawliau'r fod papur y dreth yn Gymraeg, neu yn Gymraeg a Saesneg. Rhoi rhybydd i'r post feistr cyffredinol na thelu'r trwyddedau blynyddol o ddieithr i cael yn Gymraeg. Mynydd fod pob gwi sy'n lys yn Gymraeg. Nid polisi unigolion, un yma, un acw ar siawns mo hyn. Byddai gofyn i drefnu a symud o gam i gam gan roi rhybydd a rhoi amser i gyfnewidiadau. Polisi i fudiad yw e. A'r mudiad hwnnw yn yr ardaloedd y mae'r Gymraeg yn iaith lafar feunyddiol yn mynd. Hawlio hefyd fod pob papur etholiad a phob ffurflen swyddogol yn ymwneud ag etholiadau lleol neu seneddol yn Gymraeg. Codi'r Gymraeg yn brif fater gweinyddol a dosbarth ar sir. Efallai dwedwch chi neellid hynny fydd. Na chyd fydd digon o Gymru i gytuno ac i drefnu'r beth yn ymgyrch o bwys a grym. Hwyrach eich bod yn iawn. Y cwbl o ddaliau yw mae dyna'r unig fater politicaidd a mae'n werth i Gymro am boeniau ef heddiw. Mi yw'n yr anawstera. Byddai'n stormydd o bob cyfeiriad. Fe deirid fod y cyfryw ymgyrch yn lladd yn siawns ni i ddenu ffatrioedd Saesnig i'r ardaloedd gwledig Cymraeg, a diau mae felly y byddai. Hawdd addo y bydda gwawd a dirmig y sothach newyddiadurwyr Saesneg yn llais beunyddiol. Byddai dig swyddogion yr awdurdodau lleol a llawer cyngor sir yn ail i'r bytheirio a ddyn osbarth gwledig Llanelli. Nid wyf yn gwadu na byddai cyfnod o gas ac erlyd a chynnen yn hydrach na'r cariad heddychol sydd modd amlwg y mywyd politicaidd Cymru heddiw. Ond, nid dim llai na chwildroed yw adfer yr iaith Gymraeg yng Nghymru. Trwy ddilliau chwildro yn unig y mae llwyddo. Allai y dyga'r iaith hunanlywodraeth yn isgil. Hwn i ddim. Mae'r iaith yn bwysicach na hunanlywodraeth. Yn fy marn i, pe geid unrhyw fath o hunanlywodraeth i Gymru cyn arddel ac arfer yr iaith Gymraeg yn iaith swyddogol, yn holl weinyddiad, yr awdurdodau lleol a gwladol yn y rhanbarthau Cymraeg o'n gwlad. Ni cheid mo honi'n iaith swyddogol o gwbl, a byddai tranc yr iaith yn gynt nag y bydd ei thranc hi dan lywodraeth Loegr. O'r gorwel mae gair y gŵr yn herio a breuddwyd y proffwyd praff yn herio a'r gwyliwr ar y tŵr yn herio gwlad mor llywaeth, gwlad mor saff. Ai yn ofer i eiriau ef, on i chlywyd i'r alwad gref, i ni sefyll yn gadarn yn awr, dros Gymru, dros ryddid nawr. Gwyn llan ar ôl wydi'n gofal, gwyn llan ar ôl wydi'n gwyn llan ar ôl wydi'n gofal, meddiannw'n meddiannw'n gwyn llan ar ôl wydi'n gofal, gwyn llan ar ôl wydi'n gwyn llan ar ôl wydi'n gofal, meddiannw'n
sul ar y tipiau glo, yn cofio mae'r llwyni rhwng y llechi llwyd, yn cofio arbeddau yn y gro, yn cofio gres y frwydr a than yn nwyd. Nid yn ofer i haber llwy, a nain dwylo mae'n tanged mwy, fe safon